Fes o bet e ti war ar zaout, ie. Ja. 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 Petra vez e gret, e ser di war l'anio. Ja, pa veze ar zaout en er prat, pe en ar pagletoun. Neus e veze ket kalz dra d'ober. Ar zaout da chome tranquil da beuri, se tu veze amzer d'ober leun drao. Ha e veze e barz er prajeier e veze fecher, d'an dour da redet, hag a her milinou ga koat, veze gret milinou, a laket en nail barz hag e troet da l'an dour, se tu en her blijedom, do gret ar machine hag a vale en ulan. Ar mekanik bien, veze gret ar vilin. Petam an a visual, veze tambou koat, ganeom plankin pe kasedou, hag veze laket de beger vezen, da ober an tam tibien, ba her vezen. Ja, na her bare pa de meur a vech. Ben ober an tibien, a goude veze menone, sellet du ar ro hag a zezet. Sellet du ar zaout. Ba hen tibien beger vezen. Ja, traoù grem. L'oder e musikou. Musikou gant koat gant machine ounioun, ounioun da revet d'ober pennou, d'ober rat. Petam an gant orjal dus freindioù velo. A veze distroet, evit kouz an jal a staget eus an koat, a laket staret en tam koat e din don, a geren ket mestrasoun, dur ma veze laket stignet miur pe nebeut. Ja. Veze gren tamik musik gato. Ja. Traoù suterezet veze kredier, gant skao, surtout da c'hoat skao. A yoiaz blamou ma zo er voeden e kreiz eaz a lam e kuit. Hag veze gret en tam troug hag betek ma sutfe, quoi. Ja. A pet Sutelou gato. siforellou ienan. Traoù ave laket e barz a Ja, da strinka. Ja, da strinka, ja. Na eus bet gwelet. Ja, na eus bet kredier. Ja. Ja, veze laket er boun, e nail a yoa, ka staget en tam koadal, hag veze tennet ar meaz, hag goude veze eurtet er boun e bar a start. Hag veze skoe varni, hag goude veze laket er boundal, ar pen da vont ar meaz. Veze laket er boundal staradie. Ha pa veze skoe varnan, vrasket war ar c'hof, a nael, a zia e baras kad e vont. Setu a ner, a veze komprime de baras ko a ner, a veze reut, hag er poen a deu e ben a fin, paf! Gad pa veze komprime da walach, ar boun ar penal, a dehe kuit. Dehe kuit hag er trous. Ja. Ja, deket da bel me fin. Ja. Ja. Ja, da poet se... Oa ket dizoum da gaout... Da bret traoù de sal, pepinier c'hoarielou er ger. Er ger veze gretou da c'hoarielou. Ja. Ja, hag an evit an neud a veze pet on e koat da pochus e bremañ mintou de plastik, quoi. Me da pochus on e koat hag veze e vord an ezo evel ma michen bet d'an teleze dise, quoi, en dro, hag goude veze laket en elastiken, gant er pez ar gwennek, hag veze laket ar pet an tankchou da von dise, quoi. Ya. Veze ket evel meo bremañ Ya. Plus a lak ar han kenan e c'hoarielou an evez ket... Na vez ket muioc'h a lujadur, hein. Ja. Pa veze plean an douar, e c'hamaz en eudan se, ket ma tro e la siken.